Endurance. Aber ich frage mich gerade, Rebirth. Wer wurde wiedergeboren? Haseo? Oder irgendeine andere Macht? ネットゲーム、ザ・ワールド・ディビジョン2。今やそこは他のプレイヤーを餌食にする PC、 すなわち PK たちの横行する無法地帯となっていた。 PK たちから死の恐怖と恐れられる PKK の派生は、長い間探し求めていたシノの仇トライエッジと遭遇するが、全く歯が立たずデータドレインによってレベル1にされてしまう。トライエッジに勝つための力を求めるハセオは、使用外の現象愛だと、それに対抗できる気分使いの存在を知り、その力の具現化であるアバターに魅せられていく。執拗に派生を狙い続ける PK ボルド、月の木ギルドの7番隊隊長松、かつてのチャンピオンの座を取り戻すため戦い続ける陽子、彼らとの戦いを通じて非分使いとして人間として成長を遂げていく派生を、コーマ宮に君臨する華麗なる王者エンデュランスを打ち破ったハセオは、彼が過去に失った何かをアイダによって埋めようとしていたことを知る。新たなチャンピオンとなったハセオの戴冠式の日、月の木の少女アトリが失踪する。彼女を探してアウタースペースに訪れたハセオは、そこでトライエッジと遭遇する。トライエッジとの二度目の戦いはハセオの勝利で終わった。粉々のデータ片となって消失するトライエッジ、誰もが気を許したその時、突然噴出したアイダの無数の触手が、Ja, Paula und ihre Tentakel. Atori の体を貫いた。Bin gespannt, wo das Spiel jetzt ansetzt. Watashi. Atori! Haseo-san?起きなきゃ、また怒られちゃうよ。アトリ、アトリ、私ちっとも長谷尾さんみたいに、私、おい、アトリ、アトリ、ここはアットホームよ。
私たちの。Sie klingt seltsam. Otschitzte, Hattori-chan. Hattori, soko kara hanareru. に任せろ。おい、俺のメイガー。大丈夫、もう怖くないからさ。具合はどうなんだ、アトリ。どっか痛いとことか。大丈夫です、私。あれ声が。そういえば、さっきからアトリちゃんの声聞こえないけど。マイクの故障じゃないの？こういう時は一旦ログアウトして再起動。ログアウトと。Sie kann sich nicht ausloggen. Es ist jetzt ein Teil von der World. ここはレイブンの。違う、そんなんじゃない。これってネットゲームですよね。そうだけど。ないんです、コントローラーも机も M2D も。どこ、私どこにいるの。わかんない、PC はそのままでいいから M2D 外して。待って待ってよ、私たち今どこにいるんだっけ。どこって、だからなんだこれ。長谷王、お前は、お前今どこにいる。俺、直接この世界を見てる。俺は、リアルの俺はどこに行ったんだ。ログアウトだ、全員ログアウト。クソ、ログアウトできねえ。どういうことなんだよこれは。俺たち
悪い夢でも見てるのか。落ち着きたまえ。現在ザ・ワールドの全てのプレイヤーがサーバーからログアウトできなくなっている模様だ。全てのプレイヤーが？そうだ。現段階では間現象である疑いが最も強い。待てよ。ログアウトできないのはともかく、俺たちは今本当にゲームの中にいる。いくら間だからってこんなことが。君の感覚は自分が今ゲーム世界にあると告げているはずだ。この事実が虚構だというのであれば、リアルとはどこにある。ありえないと否定しない限り、この世にありえないことなどないもの。アトリちゃんの声が聞こえないのもアイダの影響かもしれないね。とにかく状況をつかまないと。ログアウトが不可能であることを除けばゲーム自体は正常に作動しているようだ。カオスゲートやプラットフォーム、セーブ屋なども利用できる。セーブしてデータの保全はできるが、外部メールや BBS の確認は不可能。まだ情報が足りない。各人現状の調査をしてほしい。パイはエリアを、クーンはルミナクロスを探ってくれ。了解しました。わかった。ハセオはマクアヌを。仕方ねえな。あの君はここで休んでいたまえ。マクアヌで聞き込みしないとな。Sind wohl alle bis? Ah, hier sind sie. Ich dachte schon. Es geht doch mal schneller als. Gut, dass wir so eine Messi sind. Da kriegen wir wenigstens alles, was wir doppelt haben, los. So mehrfach doppelt. Aber wir sollten auch nicht unser
Ja. Okay, ich glaube, es macht keinen Sinn, mit denen da zu reden. Da hoch. Ich hab's. Ich hab so ein bisschen das Gefühl. Nee. Ich würde gerade sagen, ich habe so ein bisschen das Gefühl, es lässt sich leichter lenken, aber... Hahaha. Wie jetzt? Also der Assassinenhändler ist nicht mehr da. Also ich muss sagen, ich finde die Mission gut, dass wir uns jetzt hier in Mag'Anu umsehen sollen. Umhören sollen. Weil wir können so sehen, was hat sich jetzt verändert. Was ist gleich geblieben? Welche Orte gibt es noch? Der war vor uns. Also im Teil 1 war der noch nicht, hoffen. Kannst du davon wahrscheinlich voll nicht mehr hören. Der Cutter sitzt jetzt echt in der Box. Der hat ein Körbchen, aber nö, er will in der Box. Also ich muss ehrlich sein, das Motorrad fühlt sich jetzt auf einmal ein bisschen anders von der Bedienung her an. Also es fühlt sich so dezent so an, als würde es schneller aufs Lenken reagieren. Es fährt sich nicht mehr ganz so schlimm wie ein Backstein. Finde ich persönlich positiv. Lässt sich definitiv anders lenken. Das beschleunigt anders. Finde ich jetzt nicht sehr schlecht. Macht vielleicht auch mal das Motorradfahren Spaß. Ich fahre zwar immer noch wie eine besenkte Sau, aber ich hasse diesen Szenenwechsel, der so schnell lädt, sodass es einfach nur mal kurz ein schwarzer Bildschirm ist.
Okay, heißt das jetzt, jetzt sind wir an dem Punkt, dass wenn ein Spieler im Spiel stirbt, dann auch im... Oh, das wäre creepy. イベントなのか？ちょっと悪質すぎだろ。状況を説明して、あなた Ja, kaum angefangen, schon die nächste Trophäe, super. Fängt ja geil an. Oh, da ist Atoli. Oi! Tee! Nande Logout Degnenda!黙ってんじゃねえよ。ちくしょう。ここはどこだ。なんで俺は本当にゲームの中にいるんだ。リアルでもネットでも、モラルの欠如した人間が口にする言葉は同じ。強気に出るのは自分より弱いものに対してだけか。 そんなに不安ならケストレルに逃げ帰り、王を丸めているようだ。報告通り、ケストレルの者たちが動揺を煽っているようだ。お前たちはタウンの治安維持にあたれ。パニックを起こしてはならない。了解しました。アトリ、連絡がなかったか。 心配していたぞ。どこか悪いのか。すみません、榊さん。どうした？声が聞こえないな。実は妙なバグモンスターにやられたから声が出なくなった。はい、信じられないと思いますけど。いや、信じるさ。お前は嘘をつける子じゃない。 知っていると思うが、プレイヤー全員がゲームからログアウトできなくなった。そればかりか、皆が自分自身を見失っている。まるでザ・ワールドに精神を取り込まれてしまったかのように。な、ネットゲームなのに。そうだ、ゲームだ。しかし、 同時に現実でもあるんだよ、アトリ。とにかく今はプレイヤーのパニックを抑えなくては。お前も協力してくれるだろう。はい、いい子だ。では結局最後に頼れるのは榊様か。 君か、死の恐怖。相変わらず君の世界には敵しかいないと見える。アトリ、どうしてここにいる。アットホームにいろと言ったはずだ。ごめんなさい、榊さんに連絡しなくちゃと思って。こいつはな、月の木にどうこうできることじゃねえんだよ。
では君ならこの異常事態を解決できるのか。お前よりはずっと確実にな。何がおかしい。慢心。力とは最も人を愚かにするものだとは思わないか。死の恐怖。どういう意味だよ。そのまま言葉通りさ。アトリ。また後で会おう。どうしてですか。うん。どうしてあんな言い方するんですか。榊さんは、月の木はこの事態を解決したいだけなのに、みんなを助けたいだけなのに。アイダの問題は月の木には解決できない。だからって分かんない。やっぱり分かんない。ハセオさんのこと。Oh man.なるほど。状況は思ったよりずっと深刻だな。現状をまとめよう。アトリの捜索先で起きた間現象以降、ログアウトができなくなった。しかも全てのプレイヤーがリアルの自分に戻れないでいる。新たにログインしてくる PC もいない。外部への連絡を試みても返信がない。一部のプレイヤーは完全にパニックって暴動まで起こしてる。システム管理者じゃもうプレイヤーを抑えられないみたいだ。当然ね。システム管理者自身が混乱してるんだもの。今頃リアルの自分は、これではまるで私たちが未帰還者のようね。異変の原因がアイダであることは明白だ。我々がリアルに復帰するためには原因となるアイダの究明が急務だろう。それともう一つ重要なことを伝えておく。重要なこと？碑文を奪われたアトリの PC データに劣化が始まっている。劣化？どういうことだ、アトリ。すみません。お前、そんなこと一言も。よせよ。アトリちゃんは俺たちに心配かけたくなかったんだ。ヤタ、この世界での俺たちの精神は肉体ではなく PC に宿ってるんだよな。憶測に過ぎない。しかし現状ではそれが最も事実に近いと推測される。ここは精神と PC がリンクした世界。もしもこの世界でアトリちゃんの PC データがロストしたとしたら、プレイヤーの精神そのものがロストする可能性もあり得る。
んなバカな。どうすればいい？どうすればアトリを直せる？君の頭は飾りか？騒ぐ前に自分で思考したまえ。ヤタ様、何か他に分かったことは？これも憶測に過ぎないが、この世界はやはり本来のザ・ワールドではないようだ。アイダが CC 社のサーバーを模倣して作った偽りの世界、それが今我々がいるザ・ワールドだと考えられる。ではここは一種のミラーサーバーなのですか？そのように考えていいだろう、アトリ。君はアイダの音を聞き分ける力を持っていたね。アイダの音？そういえば、エルディルーを見つけた時、そんなこと言ってなかったか？この状態になってからその音を聞いたかね？いいえ、聞いてません。やはりアイダが彼女から奪ったデータ、それ、まさかお嬢さんのモルガナ因子？モルガナ因子？なんだそれ。ヤタ様、そろそろ彼にも話していいだろう。モルガナ因子とは、非分使いを非分使いたらしめるデータ。非分使い PC は CC 社のとあるプロジェクトで作られた特殊な PC なの。そして非分使い PC には一般 PC にはないデータが組み込まれている。そいつがモルガナ因子、通称非分だ。その因子、非分があるから俺たちはアバターを使えるのか？そういうこと。それで非分使いか。 CC 社は非分使いを量産したがってるわ。アイダ対策の戦力として？ええ、でも強力なプロテクトのせいで解析作業は停滞状態。モルガナ因子の正体は未だつかめていない。おかげで量産はおろか、データをコピーすることさえできないんだ。そんなの制作者を連れてくればいい話だろ。そいつなら簡単に。モルガナ因子は誰かに作り出されたものではない。じゃあどうやって手に入れたって言うんだよ。サルベージされたのだ、この世界の深淵から。世界の深淵？モルガナ因子には各々の名前が付けられている。私だったら復讐する者の秘文、アバター名はタルボス。俺のは増殖の秘文、アバター名はメイガス。ハセオなら死の恐怖の秘文、アバター名はスケイス。というわけ。死の恐怖。PKK としての異名と同じだなんて奇妙な偶然ね。メイガスの増殖でもモルガナ因子までは修復できない。非分使いの能力を奪われたことでアイダの音が聞こえなくなったのだ。アトリだけボイスが出ないのもそいつと何か関係があるのか？やだ、どうすればアトリちゃんを治せる？アイダから彼女のモルガナ因子を取り戻すより他にない。しかし
なんだよ。アイダを正確にトレースすることは本来の CC 社サーバーでなければ困難のようだ。幸いなことにこのアイダサーバーは完璧ではない。この世界にはほころびがあるのだ。データセーブできることがその証拠だ。ってことは、そう、それを探し出せばいい。差し当たっては人海戦術でアイダ反応のあるエリアをしらみつぶしに当たるしかない。人海戦術ってここにいる人間で、たったこれだけじゃ全部のエリアをカバーすることなんて非常事態だ。一般プレイヤーに協力を仰ごう。秘密主義のあんたにしちゃ思い切ったな。ハセオ、君は月の木と面識があったの。彼らに協力を求めてくれ。月の木に？奴らが俺の話をまともに聞くか？月の木は困っている人を見捨てません。榊さんがいつも言ってた。月の木は人を救うためにあるって。ケヤキには私から連絡を入れておく。はい、ハセオに同行し交渉を助けるように。はい、ヤダ様。あの、私も。アトリはここに残りたまえ。でもその腕のことが広まれば動揺がさらに広がりかねない。はい、月の基本部に行くわよ。エリアワードはデルタサーバー、クレナズム無休の夕月。行ってくる。じゃあ私はカオスゲートで待ってるから。Oh, Morgana, ich erinnere mich. Morgana war sowas wie ursprünglich das Mutterprogramm für Aura. Was, wenn ich mich recht erinnere, eine echt doofe Geschichte war. Morgana war sowas wie das Mutterprogramm, das Aura austragen sollte, beziehungsweise dafür, also worin Aura im Prinzip lebte. Allerdings entwickelte Morgana sehr schnell eine eigene Persönlichkeit, könnte man fast sagen. Und wollte verhindern, dass Aura erwacht, denn Auras Erwachen hätte bedeutet, dass Auras Daten Morgana überschrieben hätten. Und damit Morgana futsch gewesen wäre. Um das zu verhindern, hat Morgana Tsubasa eingesperrt. Warum auch immer nochmal Tsubasa so wichtig war, ich verstehe es bis heute nicht. Hat Morgana Tsubasa eingesperrt und so dafür gesorgt, dass Aura nicht erwachte. Doch als Tsubasa sich auslocken wollte, ist dann letzten Endes Tsubasa auch, also Aura auch erwacht. Ja. Nein, das ist der Kiosk. Hier ist der Speicher. Ja, und aus Morgana sind dann halt auch so die ganzen anderen Sachen entstanden, wie Skief und Co. Wir haben ein Level 50 Gebiet und ein Level 49 Gebiet, okay.
分かってると思うけど、喧嘩しに来たんじゃないからね。はいはい。交渉は私がするから、あなたは適当に合わせて向こうのご機嫌を取って。欅はどういうわけか、長谷尾さんがお気に入りみたいだしね。Oh, diesmal sind alle sieben da, oder was? ようこそいらっしゃいました。長谷尾さん、いらっしゃい。我々のギルドマスター、ヤタからのメールは読んでいただけましたでしょうか。はい、ちゃんと読みましたよ。それでは今回のシステム異常についての調査ですが。回りくどいな。単刀直入に言われてはいかがか。どういうことでしょう。こう言えばわかるかな。アイダサーバーからの脱出に協力してほしいと、素直に頭を下げてはどうかと言っているのだよ、GU の諸君。君たちレイブン、いや GU のメンバーはアイダを調査しているのだろう。おいおい、バレバレかよ。榊殿、そのようなこと私、いえ私たちは存じ上げておりませんでしたが。申し訳ない、不確かな情報だったもので、直接確かめるまではと期しておりました。しかしどうやら虚報ではなかったよ。まあまあ、今は争っている場合ではありますまい。おのおの立場は違えど、志は変わらぬはず。違いますか。月の木に掲げた信念に偽りはない。では皆さん、長谷尾さんたちに協力しましょう。みんなでここから脱出しないといけませんからね。それでは我々は諸君らの指揮下に入ろう。もちろん GU のことを公にするつもりはない。安心したまえ。感謝します。それで僕たちは具体的に何をすればいいんですか。現在私たちが閉じ込められているのは本来の CC 社のサーバーではありません。何者かの不正操作でミラーサーバーに転送されているとお考えください。それがアイダサーバーというわけですね。我々の目的はこのアイダサーバー内のほころびを見つけ出すことです。ほころび？はい。通常のザワールドの使用上起こり得ない現象を探してほしいんです。データ的な不正、つまりバグを見つければいいんですね。そうです。ではそれぞれの隊を率いてエリアの探索に当たりましょう。さーて、榊様のために頑張らなくっちゃ。
榊様の気を引こうとして余計なことすんじゃないよこら。おうおう、恋するオカマは怖いね。協力することは榊さんが決めたことだ。貸し借り抜けて協力してやるから安心しな。どれ、私も一働きしますかな。各隊とも定期連絡を欠かさないようにしてください。では参りましょう。それでは私たちもこれで。お疲れ様でした。ハセオさん、またね。どうしてあいつはアイダや GU のことまで知ってたの。説明の手間が省けてよかったじゃねえか。あなたね、ことの重大さが分かってるの。ヤダ様から指令よ。不正確だけど微弱なアイダ反応のあるエリアが見つかったの。クーンと合流してデルタサーバー風かける幽玄の五色砂漠を調査しましょう。Okay, das ist noch ein Level 3. Aber dieses Gebiet und das andere reizen mich doch sehr. Aber gut. Wir werden jetzt erstmal hier speichern. Okay, man kann es nicht wirklich nicht ausgucken. Wir werden jetzt hier erstmal speichern und belassen es heute dabei. Vielleicht machen wir morgen an der Stelle weiter. Ich gehe jetzt auf alle Fälle erstmal schlafen. Ich danke wie immer fürs Zuschauen und wünsche euch noch einen wunderschönen Tag.